ya no tienen más combustible. Y ahí nada más queda. Ahí queda. Pero yo también he visto los de los Mario. Ah, sí, claro. Pero según la naturaleza, esto es parte del ciclo, porque este carbón como que alimenta la tierra, o sea, todo es un proceso. Como se la renueva. Sí, y hay intercambio de nitrógeno y tal. Mira la luna. Bueno, debe ser, porque la tierra en sí se cansa. No es no es 100% fértil.